بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Umar Moda ga kuni, n timme na xajem do xerdi. Lenki vidéo nga hibe kama kenni, o silaminu, o gan xa jikkunu benu wutu kati junubu gumenga. Imana serebe gana junubu xoren gollen golli. O ku, o geni silaminu ɲon xawa, meni hayindi moxo wutu kati ken kama. Silamaxu ngedi hibe muroba. Lenki babundi ke ɲa kama. A do na a koy fare, alayhi salatu wassalam, fare ɲimme ɲi hayindini kati gollu, junubu ɲangano nga kamo. Serebenu ga junubu gollen deberini. Fare ɲi i hayini kamo. Fare ɲi meni digame koni danka. Awo hana ni minna bawo, o yaxen ga silaminu nga alhala be lenki. Serebe gana junubu xoren gollen golli ta, awo silaminu nga, i na xusa ɲexe a kama nga, i na kama ɲexu ho. Yogonu me mi ga ta kaman ke, c'est fini, a gana kara, a bina, yogonu me mi ga ximpranda kenga. Alla ga no kis kenga. Ahu hana wona ko farenti, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Farenti kenya kono hadisen di, sere hadamaren su ga di, an ta kisini na erreur deberi, an ta kisini na xatawu deberi. Mais xatawu, serebenu ga hoburen deberi ni ho surun minna, ku benu ga tubini, nta toxeni lew lew. An na hoburen deberi ke ma bono. Mais an na continuer, a noxondi ke ɲa ma ɲa. An gana deberi, an gere koni nanti ke sire he, an na saga an palle, an na recul deberi, an na tubi. Problème min na lenki, silaminu, serengeri, i geri ngeri ta nanti kati ke junubu ngolle deberi ta ɲeme, i na xusa ɲexe di, a su na bari, i na ɲa kundu. Est-ce que Alla di ke ɲa muro maxa? Est-ce que faren di ke ɲa muro maxa? Est-ce que faren ɲi mer kiya deberi ba? On xa du tirni kenga. Faren ɲi kundu a gana tu nanti, serebe, a da Alla kuta, a da Alla kute golle xoren deberi, junubu xoran gollen deberi. Est-ce que fare ɲi ɲexa a kamandi, est-ce que fare ɲi a kama lagana, a ɲi a hayini kam moxo? Est-ce que o ku geni, o ku ga, o ho gebe ga ɲana moxo be, est-ce que a ɲa ɲana kundu ɲa hiba? La, fare me ɲa ɲana kundu, alayhi salatu wassalam. Serenga junubu xoran gollen deberi na wure heti nan ta kama bugu silamaxu ni. Mais o hayindi moxo ke yogo waxatinu, a kiɲene a moge ɲaxuwa baka silamaxu noxoni. Bo ken xa xawarijunu ɲa golle. Ku benu i ga xemperan dangi, i kun maxa serenga har junubu xoran golle ndeberi, junubu xoren golle ndeberi, an bugu silamaxu noxoni. O go mo moxontu, a ho tinton ni kati keɲe. Hanan na serenga na junubu golle ndeberi, junubu xoran golle ndeberi, o gana tu. O ku, en tant que silaminu, o rolu ngeni kebe wona kaman suturi, maxa woyi ba. Mais lenki lenki serenga na junubu xoran golle ndeberi, o xorsina na daga ko nanti kati xati kiya deberi, kiya deberi. Non. En tant que silam, an ke nan xa protéger na, an na suturi. An da maxa daga noxo an ga kono. Faren daga moxondi kiya. Alayhi salatu wassalam. Ay merke ɲa ga tangana silami suturi, duna Alla nan suturi duna do alxiyama su. Hillandi ni meniya, o kunan xawa conseiller ne ya, na a conseiller ga baka, a noxon daga tubi na tubu nga sorono moxo be. On xawa de mana keɲe. Bawa ga alhala be an faiblesse le en sigira geɲe. A lampu shetane di kita, o kun xawa de mana na conseiller na bugu si shetane maxa. Mais a gana ɲi o ku ga talla, mballe ya o ga ɲexe, awa ku ga talla nto ko shetane maxa. Ko fare ɲi meger ken ko moxo o ra xengar ke. Fare alayhi salatu wassalam. Lemene be ge ti kiranta jene ngalla. Fare ma hay moxo bure nan tani ke lemene ngeri, a ga ke digame a kono. Andi ke digame a kono ke ada. A meti, a ma ka, a ma digamburu, a meti an bugu silamaxu noxo, a meti an da ke golle. Faren tiya, fare ndi conseiller ya. A ta danga, est-ce que an ga dungene? Serena ncoxu da ma, walma an gida ɲaxare, walma an bayi, walma le ɲaxare, et cetera, et cetera. Seren ta dungene kenga. Ma ko an ga ta dungene kenga, pourquoi an xa ga ɲana do wandi manu do wandi gida ɲaxarunga? An ken xa ga jeni ndo kunga. A lemine ɲimme di hamna di, c'est logique maintenant. Faren di convaincu-ndi a ti, à partir d'aujourd'hui, ya walla inta xa deber. Amma geda tubi, a tubi soro. Kiyani, serenga na ɲaga golu bure deber, on xawa wutu kundwa. Nenende. Force nde, kon sere force na ro silama, walma nan tanna bogu hoy. Haran ke ngana force, a gana ke nan ke nganda wara. An ga tana wa deberni. Mais a convaincu-ndi ya, a nene ya, an na famu, an na hogo himbe. Logique ngena ga hamunu. Faren di ke ɲa deberi, a do xaranŋundi ke ɲa. Mais lenki, o ho gebe nta ken deberini. O xusana balla kama ŋa, a ga di ke ya deberi a ɲeme. O kun taxa, a ra wa ɲi na geri kebe deberi a tubi Alla yanpa maxa. Mais o kun ta yanpana maxa, parce que o ku hinna kono, tambini me sine nan ta di ke deberi. An ga na yi Alla di junubu ke fase nan dogota, parce que a kaman tubi. Mais o ku hinna répéter na nanti, i ta di ke ya deberi, i ta di ke junubu ngolle, i ta heya, i ta di adultère a ɲa deberi, a jeniya. O hinna kono, a ra ɲi ni a kaman tubi Alla yanpa maxa, mais i ri go na ko, waga o na ko, har waga halle wa ile na kono. Donc, au contraire, keta, o ko ha junubu ngeben xorono, o ko an xawana tubi keta, parce que an ken be hay ho kona danga, an pay haqqe ɲa kitana, a ra ɲi na Alla yanpa ke maxa, mais an ken xa hay kamana junubu ɲa kita, parce que an ga hinni ke kona danga, an ga woyi bana bane, an ga a woyi bana soronda ken dagante ga hay. Surtout junub, hibe ga seren do Alla naxa, a kama ga na tubi, Alla na ɲanpa maxa, ken ne ɲani, a ga na ganta do soron naxa. Mais an ken pay kebe kono, ken pay an ken ɲa da naxa, parce que an ga maxa jene, an ga woyi bana, an ga ho kona da. Ke c'est encore pire. Ken ɲa bureni, nan xoto, har kebe gel junubu ke deberi. Donc, fare daga moxon di ke ay. A do sere be geni dolo minni. I ga kamma, i da garni, i ga kata, har ke a bara walla. Soron xusati ke ken ke, ke ken ke, i xusa jikiran kuta wure. Nanti ke ken ke, a xo nga nanti ke ken ke bono alew keta. An taxa gemme, sahaban ku yogo xusa ke ɲa ko, nan jikiran kuta xibarin. Faren ti xa maxa seytaane de maxa a rin kamma. I nta ho ho ti yugo ke da ga nta ta Alla di xey fare mulla. Faren paxati ke ya ko sere be ga dolo minati, i ga kebe ta da ta Alla mulla, Alla di xey fare mulla. A ma geri. Mais o ku kana a mugu nanti seren di junubu ngolle ne bira ɲeme. O ku tina, o ku ra watini ke nga Alla di fare mulla. O ku maxa ke a ɲeme. Donc, faren daga moxon pay ke, on xawa ke a xaranga. Ke nga ɲa sababu ku benu geri, an ke mbe hay ho kona da, an ke ɲimme ma, an ke ɲimme kisi junubu iba. Amma kisi, hadamaren me ɲana nga an xara wa me deberini. Alla ho deber hibe gambura xalle ke me. Mais pourquoi an ga ke ŋoyi bana, an ga ho kona da, an ga na taxu no xusu. Alla ga nta demana kuru. Alla ga nta demana ga bakki jarabe ke noxon ŋa kuru. O na legerin ti Abu Hanifa ga geri kebe debe. Silaminun to ana gore ɲa geri mazhab, école Hanafite an di taxundi. Abu Hanifa, dolo minan he go ɲa ni ngara, arame, ame ren xena maxa, a ga torandi na, a ga crier na, a ga xarni, woro nga na ro. Mais mi garna raga na ro kaso ŋa. Abu Hanifa bito ɲa ma a xare xanne mugu, ma buri mugu. A xusa tirindindi, i tan kaso ɲa, a daga ŋeri kaso ke ɲa, daga kuɲi. A ni ŋeri. Dolo minana sere be ga junubu xoore ngollen deberini, a daga torandini. Parce que a di junubu xoore deberini, a yille torandi, tora ke ga ni junubu tana i kappa ke ŋa. Ke tuwana xoore hagili na da ke ɲa kuɲi. Nan daga ŋeri kaso ŋa, nan daga visiter, ti hama a xanne muku. I go ɲime le seme ya quoi. Abu Hanifa su ga tini kebe da tuwana xoore. Ke ɲa hi i tanun pillu suna li ke kuɲi, i ke batarancere, i ke be geni ke golli deberini i ga su torono. Ke ɲa sababa i won kusa tubi. A ma geri, on xa hikimandi ke ay. Ke an sagesse ŋa. Sere nga na ɲa hara ga killi burendi, maxa bare, maxa ho kona danga. O na nene, maxa tanna hara forcer, o na nene, o ku rôle ni kebe na soron xiri kati silamaxu, o ku ti juge no. O ku ni na expliquer soron da ta na soron xiri kati silamaxu, ayi, me na hayni ga na dunŋe, alhamdulillah. I ga ma dunŋe, o ku do jani nta do sere su yi. Donc, a ma kiɲe, an ga tina na mbara kama ŋa na ɲexa kamay. Donc, silaminu nan xa yi hayindi moxo changer ne, kati sere be ga junubu ngollen deberini. O na ɲaxa do farin ŋa alayhi salatu wassalam, a do sara siru benu geri ke dina wutu. Ya Rabbi, Alla ga non kisi, Alla ga na xa faruna. Yo ken xa wure heti nan to na junubu ke xa na minimiser. Non, a wure heti ke ŋa. A ga na ɲoɲa junubun ken ke ni junubu ɲa, a ɲa rogo, a ɲa xoro. Mais o ku rôle ngen kebe, o rôle heti na woyiba, o rôle heti nanti na ho kona do gona ta wasu, na ganci, o rôle ngen kebe na suturi, na protéger, na dema, a ga bakka noxondi moxo be a ga tubi, na tubu nga surono. O ku rôle ke.